We are from, we're living in Nagoya, こんにちは。私たちは名古屋に住んでいます。and we are a team, working in team, a mission team of 6 people. 私たちは6人のですね、チームで働いています。And we came actually from working in Mieken and came over to Nagoya 5 years ago. 5年前にですね、三重県から名古屋の方に移ってきました。And in Mieken, we were actually working at kind of a traditional mission field, working in a church, a Japanese church. で、私たちは三重県のですね、非常に伝統的な教会で、宣教師として働いております。And then we were led by the Lord to Nagoya through prayer and visitations. We visited different places, and we ended up here in east part of Nagoya. 祈りを通しながらですね、神様に導かれて、名古屋の東部の方に来ております。And in the process of this, we heard about actually Yinkai and T4T movement in different ways. Yeah. で、この中で会44っていうんですかっていうものを紹介されました。So that's why we thought that's maybe the God's calling for us to do a different approach of doing mission. で、こういうことを通して神様がいろんな方法で、私たちの伝道するアプローチをですね、教えていただいているということになります。And us as a mission team, we are in all generations. So we have my parents-in-law, those two here, and my wife with, and we have 3 children. 1 died last year, and then we have another family with a son. で、私たちの家族は、高齢の家族でありまして、まず両親、それから、子供が3人いたので、1人は亡くなりました。で、もう1人、親戚の息子さんが1人おられます。And we actually decided to live close to each other. So we are not living more than 15 minutes by car, and we wanted to work in team, not single here and there. So work as a team. 私たちはできるだけ車で15分以内のところに一緒に住むようにして、チームとしてですね、活動できるように決めました。And and because we are so kind of different in generation ages, we have been led by the Lord in different kind of first fields in the Go section. で、我々、その年齢層がまちまちですので、そういったことをてこにしながら、第一ステージの Go、行けっていうところをアプローチしています。And our children, they needed a place to go to a kindergarten, and before moving here, we were invited by a missionary to the local Christian kindergarten. で、我々、幼稚園に行く子供がいるんですけども、以前は、クリスチャンのですね、幼稚園にお子様を行かされたらどうかというふうに提案を受けました。And that was our first field of ministry where we met so many non-Christian families. で、もともとはそういうところで、幼稚園を通してですね、クリスチャンでない方々とたくさん出会うことができました。And this is one of them right here. Oh yeah. There she is. ここにその時の一人のお子さんが来ております。いやいや、お母さんね。お母さんが来ております。Yeah, a mother here, and but here we came as parents, brought our children, and made friends, and yeah. だからそういうところに親御さんたちが
来られることによって、お互い、知り合うことができました。And we also met Christians who had been drifting a little bit away from their faith. で、また同時にですね、クリスチャンでありながら、しばらく、教会から遠ざかっている人たちともお会いすることができました。And then we also saw actually a Japanese house church led by one of the mothers. で、また、お母さんの一人の方がですね、家で教会をなさっている方がおられましたので、そういう人とも出会うことができました。So us as a family, we had kind of this place where, my wife could go into that house church, existing house church, and help that leader and to actually just to share the gospel in a natural context with our children. で、私の奥さんもですね、そういう家の教会に参加することができ、また教えることも許されました。And I got a good chance to meet with the husbands, and we actually made a father's PTA kind of father's group with Japanese parents, businessmen. で、それとともに同時にですね、ご主人ともですね、知り合い、友達になることができ、お互いに祈りの会を持つことができるようにもなりました。And then we were kind of in different places. My father-in-law, he had many different contacts in universities and working hard together with our other missionary doing youth ministry, reaching out to young people. で、ここに今一緒にいます私の義理のお父さんになりますが、彼も大学とかでですね、通して多くの人を導いたり伝道するということをなさっています。And then my mom-in-law, she's kind of a pastoral heart and counselor, so she had a great chance to go deeply into different relationships in people in the neighborhood, but also other people that Nathan brought in. で、義理の母はですね、心では、牧師的な気持ちを持っており、近所の人たちと共にですね、福音を分かち合ったりということもしております。And at the same time, we had we saw that spending a lot of time with both believers and also not yet believers were crucial. So oikos working hard on our relationships and actually spend great time with the people around us was kind of an important thing we saw that. Yeah. で、周りの人たちと非常に大事なことの一つとして、長年クリスチャンである人たち、あるいはまだクリスチャンでない人たちと共にですね、時間を過ごすということ、フェローシップということを行ってきております。And through this, we had also another thing that came up that was homeless ministry. How were we invited and involved there? Miki-san. Yeah, a friend told us maybe 4 years ago, and then it's a group of about 55 regular people gathering in a park. We have lunches and preach the gospel. So 2 years ago, we were given the responsibility for the whole thing. Mm-hmm. So we're doing that twice a month. Yeah, homeless ministry. 2年ほど前にですね、公園なんかに50人ほどの人たちが、ホームレスの人たちが集まった機会がありまして、でそれ以来、ホームレスに対するミニストリーを始めております。So as you understand, we touch many different things, and in all these things, we also get mission teams coming and use them just a little bit here and there, but it's kind of messy. It looks maybe messy. We do a lot of things, but we try to be real and share Jesus in those small places we are allowed to be a part of. で、いろんなところから、宣教の方々が来られまして、
非常にちょっと見た目混雑してるんですけども、お互いに、助け合いながらミニストリーを行っているっていう感じです。And not always, I mean, we share the gospel. That's kind of what I especially understood what I used to do before when I worked in a kind of mission plant. And now is that I want to share Jesus as fast as possible in a relationship. 以前からずっとその福音を皆さんに伝えるように、シェアするようにしてきたんですけども、最近のアプローチとしては、イエス様をいかに早く伝えることができるかっていうふうに、努力しております。So instead of just making a lot of friendship and then share Jesus, I really understood, you know, Jesus has to come first because that's the most important thing for me. で、もともとはですね、まず、友人、友達としてお互いを知ることによってからイエス様をシェアするようにしていたんですけども、今はアプローチを変えてですね、イエス様を第一に、イエス様を最初にシェアするような形にアプローチを変えています。So, yeah, I like, you know, kind of, you know, leadership things, but, you know, so we didn't go for a strategy, kind of, this is the end goal. We work more to work out the system and move and see how God will show us the next step in his strategy. I don't know if that's translatable. 我々どちらかというと、その、ゴールありきで、努力してきたというよりも、最近は、プロセスを重視してですね、いかにイエス様をその中で表していくかっていうふうに、ある程度アプローチを変えました。So that's why accountability is one very important thing there. Accountability is big, and yeah, accountability groups. So I mean, like me, a friend sitting down here, you know, and my wife, you know, and Maria-san, they have been doing for 4 years. Yeah, for 4 years they have been kind of very, very close without kind of a strategy of we want to be that, but we want to be together and build each other and train each other. So. ですから我々は一緒にいることによってですね、お互いに、研修しながら成長していくっていうふうに、努力をしております。So through that we can see there have been many groups coming out of it. で、この中から多くのグループというのが出てきております。And those groups are small and bigger. で、このグループは大きいグループもあれば小さいグループもあります。So maybe the biggest is the homeless ministry, where 2 people have been baptized at the spot, and more people have been baptized in other churches. Yeah. で、一番大きなミニストリーとしてはホームレスっていうのがありますが、ここではその現場でですね、お二人が洗礼を受けられました。So, but our strategy is not how many people are baptized. It's more that the people in the groups are healthy believers. で、我々の強調したいところは、より多くの人が洗礼を受けたというよりも、クリスチャンになった人たちが、健康なクリスチャンとして、成長していくことができるというところにあります。So our epic, we have values, and we have 4 values. The EPIC, I mean epic letters, empower believers. And yeah, maybe you can translate first what I said. で、我々のモットーとしてエピックって呼んでる、頭文字なんですけども、まず E が empower believers. 信者の方に力を与えるってことですね。権威を与える。And P is plant churches. で、P は教会を開拓する。And I is intimate sharing. I は、そう濃厚な
シェアリングってどういうんですかね。So life, share life, yeah, yeah. So intimate, and then C is creative evangelism and ministry. で、C はですね、創造的なシェアリングとでもいいんですかね。Yeah, so it means it's not like a fixed thing. ですから、これは、はい。It's flexible, yeah. どちらかというと柔軟性を持たせたものにしています。Yeah. And we haven't, we haven't said like, okay, it's only T for T or only what we learn from No Place Left. No, we're trying everything like Tengai catechism and lots of different things to see actually how can we reach our neighbor and our oikos the best way. 我々はどちらかというと固定観念に縛られて、こういうやり方しかないっていうようなアプローチではなくて、非常に柔軟性を持って、近所の人たちとか周りの人たちにアプローチするようにしております。And we don't see any, we don't want the ownership in members, so we don't have membership like we want to see people saved and baptized wherever actually, yeah. で、我々は特にですね、教会のような会員制度、教会員というものを、奨励するよりも、むしろ、どんな方でもですね、イエス様を信じて信者になるということを強調していきたいと思っています。Yeah. So some people are baptized in other churches, like Christian Life, right? Yeah. And ですが、何人の方々はそのクリスチャンライフというところの別の場所でですね、洗礼を受けている方もおられます。And that's why that's where they are going the most over there in that church. Even though we have a very connection with them. で、我々がそこの教会に行くっていうのは、コネクションがあるんですけども、メインとしてはその洗礼を受けに行っていただくというようなことが多いですね。And but in our groups, we have because doing organic church, it can be very difficult for other churches to understand what's happening. So we create a baptism certificate, so they have kind of a proof they are baptized. 我々の教会のあり方っていうのはどちらかというと、野菜に例えるとこう有機性のある、教会として運営しておりますので、洗礼を受けた方には、受洗された、証書みたいなものを発行したりしております。And that's probably we do it maybe because Japan it's I mean they like how to say certificates. So I do think that's a good approach. Yeah. 特に日本っていうか、日本人そういった証明書を必要とする方、あるいはそういう人が多いので、洗礼を受けた方にはそういったものを発行するということを行っています。So if you look at the result, I think because we spend so much time with a few people, then when I heard about teaching about Timothy's, doing Timothy's, I see that yes, that's very important. で、私たちいろんな、方々とフェロシップを持ったりしますけども、手元への手紙の中の教えを非常に重要にしております。So it means like we have actually people we dedicate time with and want to disciple and walk together rather than to many people. で、むしろですね、不特定多数の多くの人々ではなくて、限られた人数の人たちと、弟子訓練というものを行っております。Yeah. So that's where we are right now. I think where we want to see if that's
yeah, how God is moving in that direction. まあ、現在の状況というのはそういう状況で、神様はそれに導いておられると思っております。So, and difficulties, yeah, as a foreign missionary, you know, from Europe, probably Americans too. It's hard in Japan because when you share the gospel, you don't get a no or yes, right? で、まあ、海外から来た宣教師という立場でですね、特にヨーロッパ、まあ、アメリカからもそうだと思いますが、まあ、日本の方々と福音を、まあ、シェアしたり、述べ伝えたりして、結果それをイエスなのかノーなのかっていうその反応をですね、回答が得られない、非常に曖昧なところが日本人にあると思います。And that's a lesson because I think we have to do like I mean, we have to just walk with people and walk that extra mile with people, not to get that yes or no right away, but to live Jesus together with them. で、まあ、我々のアプローチというのは日本人の方々とですね、まあ、共に時間を費やして歩むという行動、そして単なるそれだけではなくて、その行動の中にいかにイエス様を自分の中に反映していくか、行動で示すということが必要かと感じております。And it's like, I mean, many husbands, yeah, there are many husbands here, you know, that's not has not accepted Christ, and for those guys, you know, you can't just share the gospel, you know, all the time. I mean, it's about timing, and I think that's very beautiful in Japan that you don't get this rejection. I mean, you don't get the no, but you get kind of a okay. You believe in Jesus, okay, and then you just move on with a great friendship. まあ、ここにもまだたくさん信仰を持たれてないご主人の方々がたくさんいるわけですけども、まあ、どちらかというとですね、福音をシェアしても頭直しにノーっていうのではなく、まあ、お互いに友達としてのフレンドシップを築くことによって、もう最初から拒絶されるのではなくてですね、お互いにまず友達として付き合っていくことができるというところが素晴らしいと思っています。And maybe that's why we ended up, you know, we do camps, family camps. We do a lot of eating, eating together. Up to our cabin, invite families, and just having a good time together and listen to God's voice when it's time to share. でまあ、我々はですね、いろんな方々とキャンプに一緒に行ったり、それでキャンプ場のキャビンなんかで時間を過ごしながら、まあ、聖書の研究会とかすることによってですね、そういった、聖書にあまり詳しくない方々、未信者の方々にですね、そういう経験を通してイエス様を知っていただくというような努力も行っております。And other kind of difficulties, it's well, it's not a difficult. It's just that you have to be patient, and we're many families with children, so it is you can't get kind of a very structured everything. So yeah, it's kind of messy. まあ皆さんいろんな家族あり、そして子供さんたちいる中でですね。ある一定のそのパターンというものがなく、その辺をごちゃごちゃしているところあります。But I believe that's also what happened when Jesus walked around on earth. It was not a structured church meeting. まあ、同じことがですね、イエス様がこの地上におられた時に経験されていたことではないかと思っています。Yeah. Yeah, do you have something you want to add? Yeah. It's been an exciting 5 years in Nagoya. We've, being 69 years old,
figure, well, it's about time that get on the right track with house churches here. So trying to get back to the first century style. But まあ、はい。ここ5年ほどですね、非常にエキサイティングな時間を過ごさせていただきましたし、これからですね、イエス様がいた時代の1世紀のようにですね、家の教会という形を皆さんとシェアしてできればと思っています。So one development has been a bit surprising is that we met some Chinese, very open. Chinese are getting baptized as well as Japanese. So some of the Chinese will help us with evangelism in Japan since they can speak Japanese. で、もう一つ興味深いところっていうのは、中国人の方々が非常にオープンで、福音を受け入れられてくださっています。で、彼らは同時に、日本語もできる方がいますので、その人たちが、日本人の人たちに伝道するということを手伝ってくださったりしています。And also, we found that, it's when people are hurting, they need prayer. So we try to pray for people, whether it's a physical thing or a psychological thing. That's an open door we found. で、また同時にですね、私たちはその祈りの会っていうものの扉を、開けさせていただいて、精神的に参っている方、あるいは心身的にですね、怪我、あるいは傷を負っている方々、そういう人たちのための祈りの会ということも催しさせていただいております。So, yeah. Yeah. And another thing I think is we've been exploring a lot. And one thing is actually to have our children lead meetings. で、私たちいろんなことを試し、開拓していっている中でですね、まずはその子供たちにリーダーシップを取らせるということをやっております。And what I've seen is that when there are non-Christian parents there, it is much more easier because it's not like an adult coming with a leading, but it's their children. で、中にはですね、その子供たちの親にですね、福音伝道するにあたっては、大人がアプローチするよりも、お子さんがアプローチされた方が、むしろ良い結果が出る場合があります。We try to experiment and see how God is moving, and yeah, it's I know you have like concept like low hanging fruit, but I think and you can take those, but I think we want to do both. We want to go the extra mile for some people, but also go for the low hanging fruit. Those who will receive Christ fast. で、我々いろんなアプローチをする中で、中にはですね、すぐにでもイエス様を受けられる状態にいる方もあれば、なかなか難しい人がいる。そういう時は必要以上にですね、時間、あるいは伝道、距離をですね、必要以上に、歩むことによって、結果を出していけるんじゃないかと思っております。So we can ask if people have questions. Should we do that, or it might be a good time to get a few? We have like. では何か質問 Q&A みたいな形に入れればいかがでしょうか。What does church look like that's led by children? What does it look like when it's led by children? Oh, actually they're amazing to prepare. We have a praise time once a month, Friday, and the children are preparing and doing the whole thing. And 今その
子供たちがリーダーシップを取った礼拝、あるいは教会というのはどういうものかという質問に対して、非常に、興味深くうまくいっている、金曜日の夜にですね、子供たちに任せると、彼ら自身で、プログラムを組んで、礼拝をするというふうなことを行っています。But we don't do the we do parts of, if you know the three thirds, we do parts of it, and not the whole thing. And but the children lead, and they ask some people to read the Bible or play the piano, or do something, and then they are leading us all. 実際に子供たちがリードする、部分としては3分の1ぐらいですけども、子供たちが他の人たちに、例えばピアノを弾いたり、賛美をしたりということをお願いすることによって、構成されているという感じです。And especially maybe if you have strong leaders, children leaders, then it works the best. で、特に強いリーダーシップを持った子供さんがいると、結構いい結果が出てきますね。Then you have the other 10 people just joining naturally. で、他に10人ほどが参加します。Yeah. If we lead it, the children will be playing and running all over the house. で、大人の私たちがですね、それをリードすると、もう子供たちは反対に今日も仲良ししていろんなところに走り回っちゃいます。No, but I think it's maybe what we need. I think he's good at saying, that people are ready. More questions? 他に質問ありますか？ Did you want me to phrase that? I just mentioned. Oh, I didn't know. But maybe not. So I can just tell you, we are walking and trying everything. Not everything, but a lot, and it is really fun and interesting. Like with Yumi, this lady here, she was baptized in September, and I did the commandments of Christ together. I learned a lot, and you learned a lot. Yeah. いろんなことを試しながら、っている中でですね、ユミさんという心におられる方が、救われて洗礼を受けられました。And we did, commands of Christ, and で、イエス様の教え、命令をですね、お互いに一緒に勉強してきました。So. And in that one, you have goals you set. そのことによってですね、私たちのゴールというものを設定することができて。And both of us, we were growing a lot. で、お互い成長することもできています。And we can see next week that things has happened. で、来週はですね、こういったこと、いろんなことが起こったことをもう一度確認することができると思っています。And so that's what I feel I've been moved by God together with another believer in Christ, こういうことがですね、私自身、神様によって導かれ、動かされたというふうに感じております。So, yeah. Do you want to say something? 日本語でいい？日本語でいいよ。さっき言ってたプレイズナイト、子供たちが、リーダーシップを取る会を通して私は、聖書を読みたいと思ったんだけど、子供たちがリーダーシップを取っていることと、もう一つは、大人と子供が同じ空間ですごく楽しく食事ができて、それぞれが、生き生きとしている空間っていうのを肌で感じました。初めて来た時に。だからそれと聖書の学びと両方あったから私はその一回で聖書に興味を持ちました。で、その前の段階で、日曜学校っていうところに行ってたり、福音を知る機会はあったけど、福音とともにやっぱりそこに
大人も子供も楽しく幸せに共にっていう空間があった。それが私は、一番強い導きだったと思ってます。はい、長いね。ごめん。長いな。Trying to summarize it here, she said that she's the one that actually attended this Friday night service led by children. And I have attended Sunday school in the past, but it didn't really make much impact on my life. But because I attended this service on Friday night, we are children and adults together, having a great time together. And this event made an impact on me and led to believing Christ and being baptized. And the daughter of this lady, Migiwa, she actually taught her at praise time about devotion, how to do personal devotions. So it is amazing to see how a big team can work together, how God can use so many different people, whatever age. で、こちらに座っておられる右側の方が娘さんなんですけども、違う。彼女の娘さんが、その私がインパクトを受けた時のリーダーだった。ああ、そうですね。で、この右に座っておられる方のお母さんなんですが、この娘さんが、その礼拝のリードを取った時の礼拝に参加した時に、私に大きな影響を受けることができたということですね。And her daughter was baptized in the old Fudo at one of those meetings. ああ。で、彼女の娘さんは、その家のお風呂でですね、洗礼を受けられました。Yeah. So lots of connections, yeah. So yeah, I think that's the time we got, I think. 以上が私に与えた時間かと思います。Well, I just, one more question. Just want to ask the Miwa-san to Yumi-san wa any more advice for us on reaching Japanese people with the gospel? 今の質問は、日本人の方々に福音を述べ伝えるのに何かいいアプローチ、条件があれば教えていただきたい。日本人の。そう、日本の、若い世代の人よりも、年をいった人たち、50、60代の方たちが非常に難しいと思うけど、その方たちの気持ちに共感できることを、その方たちが生きてきた時代を知って、福音をすることはすごく大きなポイントだと感じてます。私の母とか父の世代です。It might be easier to approach the younger people, but people in the 50s and 60s seems to be very difficult to approach. But if you understand their generations, like my parents, understand where they're coming from, and if you understand their age group and the things they have gone through, then it'd be easier for you to approach those people with the gospel. Thank you. Thank you. Okay, thank you. Anything else? Yeah. Miwa-sanは今の質問ですね。私自身は、簡単には、なんていう少し時間がいるなと思います。日本人がこう、心を開いて受け取っていくのには。だから、時間を少しかけて、環境を築いていくこともいるかなと思います。
相手を知ること、まあ、ゆみちゃんも言ってたけど、相手を知っていくことが、日本人には割と大事なのかなと思います。I personally think it's kind of difficult to approach Japanese people. If you can understand who he is or who she is, and because it's a long process and it take a long time. But if you abide with them, understand who they are, and eventually they will open up their hearts, and you should be able to share the gospel with them. Amen. Thank you. Ingi-san wa, so we know you're probably I know your love and grace just kind of like holds like glue to the team. Anyway, do you have any wisdom to share with us as well? Just anything you want to add to? Well, I feel that, we have these smaller groups, and we can share our hearts more easily. I think even though maybe we meet for a shorter time, the way we fellowship is so much deeper than what I used to experience, in a regular service, and everyone says, "Oh, yokatta desu," and then they leave, and they have lots of things they want to talk about. But being in a smaller setting doesn't look like so big, but to be able to share and to pray really has made a difference, I think. むしろ大きな教会で皆さんとたくさんの人と会って話するのもいいかもしれませんが、こういった小さなセッティングの中ではですね、より深く皆さんとお話もできるし、祈り合うこともできるので、むしろ非常に、結果的には良いではないかと思っております。And like Yumi also said, 大人と子供、there's such a neat combination, we can help, they can pray for us and we can pray for them, and it's just really a neat kind of dynamic that comes out of these meetings that we have when we all come together. で、特に先ほどユミさんが言われたようにですね、子供と大人が一緒に、礼拝することによって、お互い非常に刺激あり、良い結果が生まれる証拠じゃないかと思っています。Yeah, I just want to say too, Knut, I really appreciate you led with this, but just the way you guys function like a team, you have a really diverse group of gifts, but you work really well together, and it's just really great to see. I know, too, Nathan just is always sowing seed everywhere he goes, and there's just different. Each person brings something else to the table, and you guys work really, really well together. I just appreciate that. But I know technically we're out of time, but we want to hear anything we can. It's just anything else overall you guys want to say that you feel like you might have just advice or thoughts or. Yeah, David. Yeah. I've shared with you before, but I mean, us as a team, we are so different. Our personalities and our gifts are so different, and we could so easily have gotten into all kinds of squabbles. But we really, really religiously, to say it that way almost, try to keep our time together. We have team time where we can share and pray, and we can be open with each other, but we still have that love and respect for each other. And I know that the devil, he wants to kill and steal and destroy and just disturb us all, distribute us all over. But we really need to be diligent and trying to stay together, pray together, and love each other and respect each other. That goes for all of us. ちょっと長かったですけども、お互いですね、尊敬し合って、愛し合って、祈り合うということが非常に大事で、さもするとですね、悪魔
の導きとか妨害があってですね、人それぞれいろんなタレント、ギフトや考えを持っているわけですけども、それが、摩擦になるような場合がやっぱり悪魔によって起こさせる場合があるので、我々はこういう小さいグループでもお互いに尊敬し合って愛し合い、また祈り合うということが私たちを正しい方向に導くあれだと思っています。So, what are your kind of top prayer requests, prayer needs for Epic Network right now? Prayer request? I really want to, if we can, the ones that are here, if we can reach their parents, their extended family. We're already seeing something happening, but even more. And that we could, that the Christians that we meet, the believers we meet with can be encouraged to pray for their families and that we can see breakthroughs in their extended families. That's how I feel. エピキっていうこの伝統の中で特に何か祈りの課題はありますかというところで、特にお子様たちの両親ですね、特に家族、あるいはその家族に関係する親戚の方々に対しての祈りですね、そういった方々も救われるように祈っていただけると非常に良いかと思います。Amen. And one other thing is unity for the church. It's easy to be, when we are dynamic, organic, it's easy to get jealousy and different things. So unity in the whole church is a prayer request. もう一つの祈りの課題としてはですね、我々教会の中にいろんな人がいて、いろんな特技、あるいはタレントを持った方々がいてですね、それに対してお互いが、妬み合ったり、することよりも、むしろそういうことが一つになって、教会というものが統一されることが非常に望ましいと思っていますので、そのようにお祈りしていただければと思います。Thank you. ありがとうござい Hey, ま thank す。you for sharing. That was super helpful. Tex is going to pray for you guys.